waisani bagwi chwng chini dophano phalwi manya takhuk tei bukhukrok marok pharok. Chini dopha bo jagao kulugwi tongkha, chwng bahai khe ma chaya wngwi tongkha, ma nungya wngwi tongkha. Aboni bagwi khorang tisanai ekmatro sabo tong chini logeo, chini hani ha bubagra, chini Maharaja chwng bai baksa tongo. Aboni bagwino chini kuno uanathai kwrwi. Tripura rajyoni scenario naharwi naikha hinkhe kwbangma jagao chwng nugwi tongo fake je joining program rok khlaimani chwng nugwi tongo. Phiyaba chwng Tipra Motha khlainai rok le chwng jesuk family chini bisingo phaio, abo sukno chwng kubui bai no sawi, busuk borok sawi no chwng kubui bai khe tabuk sak jora twi samung khlaimani chwng Tipra Motha rok chwng nugwi mano. Kwbangma borok rok, kwbangma bodol khlainai rok, bo wngwi mano CPIM, bo wngwi mano Congress, bo BJP khlai mano, je kuno party ni phaino tinini salo jotto chwng oro phainai 12 family hinwi chwng khnawi mankha, phaimani yagulo 12 family ni 50 voter chwng tini je kwtal phainai rokno norokno paiphlaiya, paiphlaiya hambai yapharo, norokno kha bai khuk bai lamsogo, norok chini nukhungo kwtal khlai phai hapaimani bagwi chini o nukhungni wngwi norokno khapang kha srangwi chwng lamsogo tei lamjago, norok chwng bai pal baksa khe chwng samung khlai lainani digi chwng thanglainai, chenglainai. Aboni bagwino ani purbo bokta sawi thangkha, chwng kwbangma prolobhono kwlaiwi mano, kwbangma borok chwngno rang bai thokogwi mano. Tabukni dino chwng rang puisa, punsa, toksa, waksani bagwi chwng chini dophano phalwi manya takhuk tei bukhukrok marok pharok. Chini dopha bo jagao kulugwi tongkha, chwng bahai khe ma chaya wngwi tongkha, ma nungya wngwi tongkha. Aboni bagwi khorang tisanai ekmatro sabo tong chini logeo, chini hani ha bubagra, chini Maharaja chwng bai baksa tongo. Aboni bagwino chini kuno uanathai kwrwi, kuno kirithai kwrwi, chwng bwskangni digi bahai khlaiwi bubagrani yakno kwrak khlaiwi tisanani digi thanglainani bagwi chwng norok borok jotoni chwng kwrak khai chwng samung ma khlai lainai. Nakardi thaichingo hai hai ang khoroksano ang borom yapharjak liya, bishes khlaiwi 48 Koromsorani block president chini Abhijit Tripura sir bo ani swkang kok bo sawi thangkha, phiyaba tamo hinai guai nok ganani musuk jabra chaya hima hai wng thangkha ang tini nakardi, ang bono khai sinimung se riliya, bono se jotoni swkang MLA MDC ni ulo sinimung rina tongmani. Tamni bagwi hinba tini 48 Koromsora o MLA tongo, MLA ni yakchuno wngkha block president hinwi chwng siniwi mano. Sara Tripura rajyo no jotto jagao MLA ni ulo hinkhe chwng block president hinwi chwng tini siniwi samung khlai lai tongmani. Bebak jorao Maharaja bai chini bubagra bai meeting misil khlai thangkha hinkhe bishes khlaiwi jane jane block president rokno thangwi kok kwcharo, tamni bagwi hinba borok wngkha grassroot level no twi tongnai rok. Saboni nukhungo hamya tong, saboni nukhungo chaya tong, bongni nukhung, bongni thani phone phaio, jotto jagano borok twi tongo. Aboni bagwi borokno belai belai kheno paiphlaiya hambai, tai o 48 Koromsorani wngwi, tai oro Demsora Kochusorani kisa part wngwi, jotto tinini salo phainai rokno, norokno ang haino hai khulumma yapharo. Aswk kok kwbang saglak, chini manthai soktai, chwngno je rinai chwng bonono chwng bobaino chwng tongnai hinwi chwng swmai tanglaiwi tabuk chwng sabo bai lot kijak hinba chwng BJP sorkar bai lot kokjak tabuk alliance partner hinwi chwng bumung simi kotor kotor wnglaio, phiyaba chini samungo hwnkhe sumno samung zero wngwi tongo chini tabuk. Aboni bagwino chwng bwkhao uansuknani nangnai, chini bwkhao yano sumriwi chwng uansuk lainani jora sokpaiwi tongkha takhuk tei bukhukrok marok pharok. Chwng omo hai jorao accord sign wngkha thangnai 2024 ni 2 March o je chini accord sign wngmani tripartite accord, central government, state government, chini Tipra Motha party bai accord sign wngmani 6 mas time naharmani yagulo chwngno tini sak jora twi 20 mas wngwi tongkha. Chwng chini o accord sign wngmani chwng implement manya. Tamni bagwi chwng joto Tiprasarok thansa wngyani bagwi, kha baksa wngyani bagwi, chini santhaino chwng santhainio chwng mojburi wngwi tongo takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chwng Chwngno je chini manthai soktaino rinai, direct funding je rinai, chini land rights rinai, chini political powers no je rinai, chini Tiprasani thangsungo tangwi thangnani chini sukthai borok rachirokno mwthangwi tlang thanio je chini manthai soktaino rinai, chwng bobaino tongnai, bini logeno chwng chanai, bobaino chwng halok kaham wngnai. Aboni bagwi je chwngno thokai thokai tongnai bororok bai chwng chini bubagra bo sawi tongo je chwng dorkar nangkhai kakna hinkhai kaklainai, phiyaba chwngno tabuk alliance mang tongwi chini manthaino jodi chwng rikha hinkhai, chwng tini BJP sorkar jodi chini Tiprasa Accord no sign khlaiwi rimani bisingtwi implement wngwi jodi rikha hinkhai, chwng jotto Tiprasani hamkraini bagwi chwng BJP se khlainai. Chini manthai jedino chwng mannai, chwng Tipra Motha khlainai phano chwng BJP o se chwng thangbainai. Phiyaba chini Tiprasano mwthangnani dige, chini Tiprasano hamjaknani dige, chini Tiprasano kebo khairokya, kebo maya nangya. Chwng tini hai salo chwngno bwjago, chwngno case khlaio, kwbangma chini area rogo sara Tripura rajyo o chwng guriwi naikha hinkhe chwngno bwjaknai, chwngno tokjaknai, phiyaba chwngno case chawi, khakar bibi rwwi, nukhung hukung, bwsa bwtwi, buma buphano khibiwi chwng kharwi ma tongo takhuk tei bukhukrok, marok pharok. Belai kheno kha khamo o jorao, aboni bagwino chwngno chini bubagra sao, norok thansa se wngdi, norok baksa se wngdi hinwi chwngno kok kwcharmani no. Chwng thansa baksa se ma tonglainai, chini phan sotonwi chwng samung ma khlailainai, chini bubagra chini bagwi kuchuk berano fight khlaiwi tongo, bubagrani yakno chwng kwrak khlainani rigi thangkha hinkhe chwng pal baksa, kok thansa, chwng kotor chikon keboya, chwng jotto soman, chwng bubagrani warriors se jotto, bubagrani soinik, chwngno soinik snamkha, aboni bagwi aswk kok bara saliya. Ani o kok samani orono mwthakha, jottono no khulumbaikha, hambai, bubagra ayuk lok.